Oke, selamat pagi. Selamat pagi, good morning. Weh, kita kembali, pemirsa, memasuki rangkaian kegiatan ma'totongkon atau penerimaan tamu. Prosesi adat pemakaman almarhumah Ardianti Arung atau Mama Alea di Tongkonan Batu Kianak, Sa'dan Malimbong, Kabupaten Toraja Utara. Oke, baik, kita siap-siap ini untuk rombongan kloter pertama yang akan diawali oleh rombongan Patondokan. Kita di pos depan ini, retribusi pajak. Yang pertama dulu. Potong hewan. Mantap. Pajak babi berapa? 100. 100.000. Kalau kerbau? Kerbau hitam 300. Kerbau hitam 300. Bonga 1 juta. Bonga 1 juta. Saleko? Sama bonga. Sama bonga. Ya. Pokoknya golongan bonga 1 juta semua. Sama semua. Oh, lotong boko sama semua. Balian 600. Oke, baik. Balian 600. Wah, luar biasa. Luar biasa sama sekali. Jadi itu ketentuan pajak potong hewan di Sudah perda itu. Sudah Perda Toraja Utara. Ya, betul. Seperti itu ya? Ya. Oke, baik. Perda Toraja Utara, potong pajak hewan harus dipajak. Jadi babi 100.000 dan kerbau biasa 300.000. Banyak. Lain-lain juga. Duit banyak di, biar amplop juga bisa dipajak kalau kita mau, guys. Seperti itu, kalau hitungan banyak atau jutaan, itu bisa dipajak atau kena pajak, karena itu hitungan biasa, hitungan babi atau hewan begitu. Oke, baik. Wih, masih banyak sekali karangan bunga yang dijejer di halaman ini. Kita menantikan rombongan kloter pertama. Oke, guys. Oke, Om. Weh, jumpa lagi deh. Oke, bye. Baru dari mana lagi nih? Tama ma'badong, Om. Eh? Tama ma'badong. Ada mengantar, nak. Oh, mengantar. Oh, mengantar rombongan? Iya. Oke, baik. Kita sambil menunggu akan dibacakan pertama yang akan memasuki ruang penerimaan tamu. Kita masih menunggu ini bacakan dari gora-gora tongkon, nanti akan dibacakan rombongan kloter pertama yang akan masuk. Dan kita masih menunggu kira-kira 1 jam lagi kah atau bagaimana? Ini apa mirampong? Iya. Mantap. Ma'lepu-lepu sia raka patuan. Iya, iya, iya. Oh, iya. Ma'lepu-lepu sia ya, Om. Oke, baik. Selamat pagi, halo, Pak Presiden pagi. Batu Kianak. Pagi. Bagaimana kabar ini, Om? Selamat Natal Tahun Baru. Natal Tahun Baru, iya, terima kasih. Semoga kita sehat-sehat, Tuhan memberkati. Amin. Oke, mantap. Weh, Pak Presiden Batu Kianak ini, pemirsa. Ya. Luar biasa. Oke, baik. Oke, baik, ya. Menantikan rombongan kloter pertama yang akan diawali oleh rombongan pira tondok la tama te, Om? Pertama. Empat. Dari mana saja? Sangkombong. Sangkombong. Tangge. Tangge. Tondok, Bangkele Kila. Bangkele Kila. Kalimbuang, Pebulian. Kalimbuang, Pebulian. Woi, lima. Empat. Empat. Oke. Den raka daftaran jong? Denmo. Denmo jo Tomina. Baik, denmo ke. Oh, siapa kayak mau? Oh, ande. Tadi bahasa mana, Bang? Iya, samanna, umbanna ri terong lan te, umbanna bai lan te, pemirsa. Pada nasang aku tiro. Wih. Sama mo bai tu terong. Wah, rusa. Ada juga rusa, guys. Dao mai te tongkonan Karaeng de Pandung Paulele, susi mangka nasa'bu to matuangkina papapani kumua iatu salu rara salu buku ma'pempissan la umpapatui indo' katongkonanna iantu pa'tondokan. Na iamoto, ia ke den ki tu la mali ma'tangkean suru', ta melapor rokko pos. Wih, saleko. Tiga mendaftar rombongan namanya sorong ijong mai. 700 juta ini, guys. Weh, deh, deh. Luar biasa. Saleko kerbau tanda untuk prosesi adat pemakaman atau rambu solo' almarhumah Ardianti Arung atau Mama Alia. Ini lotong buku. Kerbau saleko. Sudah berkumpul lagi kerbau-kerbau tanda ini, saleko, balian, lotong boko, bunga, kudu, tori. Salaman lagi. Salaman, siapa tahu salaman deh. Oh iya, oke, oke. Alea. Kitole kipamasiang sambu dao mai te tongkonan Karaeng, ne Pandung Paulele, kumua iatu rombongan ma'pempissan pa'tondokan. Iamoto ke denki mamali' rampo la ma'tangkean suru', ta melapor jong pos, na iatu daftar rombongan ke denpi jong pos na setor mai. Na lako kita keluargata, siap-siap duka saba' kita la umpapangani te pa'tondokan tama. Na mangka pa'tondokan tamani sikan papangani ke den to rampo to sae. Tabe' ko pos ianna denmo daftar itu, ta sorongi mai. Belanna marassan mo te mai pa'tondokan kilatte lako kobangan, jadi iake den daftar itu ta mai. Kita menantikan rombongan kloter pertama. Masih mempersiapkan diri dari pintu masuk dan akan masuk ke ruangan penerimaan tamu atau lantang karampoan. Ini sudah menuju ke pintu masuk untuk iring-iringan dari pintu masuk menuju ruangan tamu atau lantang karampoan. Oh iya. Jadi ini Selamat pagi, good morning. Pa'tondokan jadi. Baik, acara adalah Siapa? Lagi sibuk dia. Lagi sibuk lihat tedong. Halo. Hai. Hai, hai, hai. Weh, cantik ya. Sini dia terlalu dekat, Pak. Ninja. Tunggu sebentar, tunggu sebentar. Pertama. Tangga rumpatan rampa talinga duanta, talinga kumpanitan maya-maya, suling pa'karalinta angkulangan dao te tongkonan Karaeng, depandung pa'ulele umpokada pa'gantian bulawanta, situru' rombongan ma'pempissan tu la umpamata induk katongkon. Iamotu rombonganna pa'tondokan Tangge, Sangkombong, Tampan. Sampan Tondok. Rombonganna pa'tondokan Tangge, Sangkombong, Tondok Tampan, na Kalimbuang. Sana, di sana. Rombonganna Papa Te Intangge, rampo ma'rendenan tedong tutung kaboro' lako to balu. Rombonganna Papa Pipin Morante, rampo ma'bulleambe tutung kaboro' lako Papa Alea. Rombonganna Mama Jaya Buntu Lalla, rampo ma'tangke suru' lendi bulleambe rampo metanda mai lako Papa Alea. Rombonganna Mama Amel Palopo, rampo ma'bulleambe tutung kaboro' lako Papa Alea. Rombonganna Mama Norman Banjo, rampo ma'bulleambe tutung kaboro' lako Papa Alea. Rombonganna Nene Tobias Jakarta, rampo ma'bulleambe tutung kaboro' lako Ne Herlan. Rombonganna Ne Serli Morante, rampo ma'rendenan tedong tutung kaboro' lako Ne Rahel ba'tu Papa Alea. Rombonganna Peres Bentong ba'tu Pong Kingkang Sangkombong, rampo ma'bulleambe tutung kaboro' lako Papa Alea. Rombonganna Pong Katok, Camat Nanggala, rampo ma'bulleambe tutung kaboro' lako Papa Alea. Rombonganna Papa Preti Lallung Lipu, rampo ma'bulleambe tutung kaboro' lako Papa Alea. Rombonganna Ne Cika Rada, rampo ma'bulleambe tutung kaboro' lako Ne Rahel. Rombonganna Mama Grace Makassar, rampo ma'bulleambe tutung kaboro' lako Ne Rahel. Rombonganna Ne Roni Tobarana, rampo ma'rendenan tedong tutung kaboro' lako Papa Alea. Na rombonganna Bapak Camat Sa'dan, rampo metanda mai tutung kaboro' lako Papa Alea. Rombonganna Mega lako Papa Alea le. Jakarta. Rombonganna Mega Jakarta, rampo metanda mai tutung kaboro' lako Papa Alea. Iamo tu saluran saluran. Ne Serli berkat sini apa? Demmo ina, demmo ina. Ne Serli. Iyo, demmo. Demmo, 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 demmo. Ada mi, ada mi, di sekam. Iamo tu saluran saluran buku lan pasakkakan ina langngan lan pamatundu katongkonan rekke lan pamanu karruang kabarjinanna te amate barung-barung datu lan te garuga ampu lembang. Oke, baik, kita saksikan rombongan kloter pertama yang akan memasuki ruang penerimaan tamu atau lantang karampuan. Ini sudah siap-siap di depan pintu masuk. Di yang dikawal oleh Pak Randi. Hei. Pada paranding cilik ini, guys. Mantap, luar biasa. Hei, jaga mana? Hei. Nini nong tu mikua cilik. Apa? Nini. Masa iya? Masa? Weh, jago. Keluarga ma'papangan ini, guys. Jadi nanti akan ma'papangan kami. Ini ma'papangan ini. Keluarga ma'papangan. Oke, mantap, Opa. Iya, ma'patole, ma'papangan le. Iya, ma'papangan. Iya, iya, iya. Iya, tau lendu'. La kukua dao mai te tongkonan kadang inde Bandung Paulele. Tabe' allo, tabe' bulan, siman kabarrean kulla'. Tabe' lokkokna te tondok, mawa perindingna te panglewa. Tabe' to sikambi' aluk mellao langi' to saladan sangka' turun di Batara. Tabe' to unnokoi cangkera lamba' siman. Halo. Kurapatna dai-dai, nadai torro parerung urre ruttallang kampan unnonganni pulo mapapa. Tabe' to massongko siling-siling to langngan dipekutanai ada', to endek dipapalai bisara, ke bendanni ada'na nene', ke bendanni sangka'na to dolo dipotodolo. Aman, Komandan. Tabe' to massali alang siman to ma'kambuno sane, dao landa' siayoka. Tabe' matua induk siman banu karurungan. Weh, lobang luaran pasini, palempe sangpia kampak tangngana sangkodo-kodo. Angku langngan te tongkonan kada kuende' te pani to bisara dao te pandung pa'ulele. La urrundunan salu bating, la untete tampo lalan kalo' na mario, lako te dao rara' siosso', lako te dao anak ditampangaya. Nakua to batingku pangngotonan marioku, pendo bulan kamatean, ko kayan ka'tuan sunga'. Mesua tongan tu mannun bating, umpana'ta rio-rio, lako te dao rara' siosso'. Tang la balibimi la pole langi'-langi'ta, tang la langanmoki' la mekutana londong. Kumua tia pari tanda bu'tunta sola dollo' komba tinaranta. Koe paruyang to matindo issong dipata diong te tadollo ata'na tongkonan Batu Tiana. Belanna katu sambure masakna tongkonan tina sangtintikan daurena esungan lan te tongkonan Batu Tiana. Male dipotangi-tangi memboko melallangan nara, minda raki duka tang la si'dan, tang la rosso inawa, ke katu sambure masakna tongkonan, tina sangtintikan daurena esungan pa'kalandoan. Napebaummi sangkaraengna nauluk samma galu-gulugunna angga sang anak ampu lembangna. Umpolalan buku tang sipeaderan umpolambanan. Buku tang sipeaderan dao te tongkonan Batu Kianak rampo ma'bullean bai tutun ma'komba kaleke. Anna tiumba mema'tu-ma'tu ombang natikalayan sulunanna lan te lubaba diporante kalua lan te tarampak dipotandung kalonaran. Koe leakmi pasiruanku untiro ambana rara pasiruanna Karaeng. Untiro to massarong kumba atian ten tama te tarampak paladan malona'na tongkonan Batu Kianak. Ia to langngan dipekutana iada to endek dipapaelei bisara lan te padang tuo balo daenan tumbuku lao. To dilando lalanni ongan banuanna to dilangka pa'taunanni. Esungan to dolona ke bendanni ada'na nene' ke paruyangi sarro to biung lako ba'bana lembang lako pentutuan koli-koli rara. Anna tibua tengko pantaranakna tangge. Halo. Ia sangpaliranna padang nanai bendan merrambu apinna kalandona sangka nanai tunannang roto sangkayu nannana lamba allayuk lan te tongkonan Batu Kianak. Siambara lamba. To langngan dipekutanai ada' lammai sangkombong. Koe to nataranak tongkonan lai to nalolloan esungan pa'kalandoan sugi' tongkonanna ditingara tuka' daenanna dimantalu langngan. Siambara lamba pa'peleanna kalimbuang. Ini popangan. Koe to langngan dipekutanai ada', to endek dipapelei bisara lan tongkonan Kalimbuang. Sangpaliriranna padang dipebulian, to dao padang nanai bendan paloloan sauallo to alloangina, natunannangi serok bongga to kulla pura tapelendu'. Angga siambara lamba', pantaranakna tondok tampan. Koe digente' ia toda, sangpaliriranna padang di Bangkele Kila', pantaranakna Bangkele Kila', tonna tu mekkendoke to alloangina, tonna ditulak mata buntunna Bone to kulla pura tapelendu', digente'mi ia toda, to tang nalambi' lilana kila', tang nadete' mendelongna lepa-lepa. Siambara lamba', pantaranakna tongkonan Buntu Lalla, sangpaliriranna Morante. Tiumba pantaranakna padang di Lelean Uran. To dio padang di Pomarina Tallo lan lili'na Nusantara, Jakarta tungkasanganna. Siambara lamba', to unnola tampo malolo randanan tang kelok-kelok, pantaranakna Pangarungan. Koe tibua tengko padang di Tallung Lipu. Lolong darra tama telu ba'ba disali sangka' pantaranakna Ra'da. Tiumba pantaranakna padang ri Mangkasa', daenanna Sultan Hasanuddin. Koe dibungkaran komi sangluang rinding, barung-barung datu dikillangan komi, sangbarira manangnga banua garuga ampu lembang, la minai torro melayo sitiranna to ma'rapu tallang, sipemanta perupa to sangkaponan ao', belanna marassan unggaraga sangke'deran, kumombong sangtiangkaran, unggaraga sangke'deran sola sorongan sepu, angga tadoan sappa. Aman. Aman deh. Weh, mengantuk ini. Mengantuk. Tidak ji. Oh, tidak, itu oke. Saya juga bosku ini. Satu, dua, tiga. 400 ribu, 400 ribu. Jadi ke golla-golla. Halo. Halo. Mana ni si Mama Marco? Bro, bisa-bisa di Kaipen jom. Iya, Pak. Hai, MM Toraja. Hai, MM Toraja. Pagi, selamat Natal dan selamat tahun baru. Menyongsong tahun baru 1 Januari 2026. Apa? Sama i bongi. Oh iya, mana pasang bulu mata. Iyo, bulu mata dipacantik ki. Tapa bulu matangki. Pas sudah cantik, Bunda. MM. Sudah cantik. Eh, belum ada bulu mata, nanti dipasang bulu mata dulu baru syuting kan. Oke, baik. Tapi kalau mau di-upload juga tidak apa-apa. Iya, iya, iya. Langsung kayak ini, langsung. Langsung live. Live ya. Apa ini? Sitirulindo kami to ma'rapu tallang, sipemanta tiru poto sangkaponan ao', sitirulindo diong ballaran ampana inde barung berupa dio oran tuyun-tuyunna inde lantang karampoan boyo. Sitironden diong sorongan sepu, sipemanta berupa diong tadoan sappa. Ia sorongan sepuna nai kalo siponno issinna tanda tasikna kumua ponno pa'inawanna to ma'rapu tallang untarima kamarintinammi limmo lan te luba'ba diporante kalua'. Nanai bolo sitammu rara tanda tasikna kumua sitammu pa'inawammi sitammu rara buku tianten lan te tarampak kamadusenan. Nanai kapu malumpa bumbungan tanda tasikna kumua malongan batu batena to ma'rapu tallang untarima katongkonammi makalima'na malongan batu batengmi kumbaeng kada pa'pakainga' lako to ma'rapu tallang angga to sangkaponan ao'. Tarimai diong pala' sitadoan rande pala' diong rakka' sisambung. Ammi langngan ma'damera-mera kupanganni inde sorongan sepu. Lan te lantang karampoan boyo lan te barung-barung daku. Kapan pada ada rombongan, Bapak? Kemana, Dex? Oke, keluar main. Kita keluar main. Keluarga Ma'papangan sudah selesai. Selamat Natal. Mungkin akan dilanjutkan keluarga Ma'papelo. Apa? Ma'papelo, Ma'peru. Hah? Dia di atas tadi. Adakah? Oke, Kanda. Informasi tabe' keluarga. Jadi di dalam selama cendejong. Kami dipageser-geser di pinggir ya, mama cendejong to. Oke, Kanda. Pertolongan. Jadi tabe' Pajero Sport, Pajero Sport bisa. DD 1837 RW, tolong digeser-geser sini. Oke, Om. Kemudian DD 1261 SK. Tadi ini geser di sini, nah, ada macam yang jalan. Ini juga ketolongan. Oke. Ya, tapi aku tuh sendirinya atau keluarga digeser-geser di sini. Daftarku ina, bangun ni. Maipun sorongan sepu makalima'na tadoan tole. Tangga maimpun mo kami sitirundo to ma'tunalla sitilangka tirupa sangka poranna to nongkoi malamma pani de barung-barung datu to disungi anak piatu ina de garuga ampu lembang. Sitirundo silimpa pa'pakilala, sitilangka tirupa silimpa pa'pakainga'. Kumua mintu' kina sambo langi' narande tana kalua', tallang turan-turanna ki Puang pangala pekayuanna ki tumampa rara'ka, dengki raka la nasala. Kadanna to ma'rupa tallang, bisaranna to sangka poranna, den di mentemi sorong massepo makalima'na taduan tole. Paka-paka te mai petauammi tamulambi' komi massola nasang makalima'na den di mani tamumponya'inna tamumpopatu-patunna. Kikua ia tapamajongi ba'teng sangadinna nako to ma'rupa tallang angga to sangka poranna mintu'na katang palambiran tangkeang elang baine lako timbang tingayo makaraengmi angga mairi'. Pakilalakanni ketenni kikamalingi makalima'na ketenni ketengkai kalo anna langngan tang pennellakan endek tang pessanisian taporongko ia massola nasang tapomaupai angga mairi' naposae lalan passakke jomai to tumampa rara'ta tatontong masakke mairi' marudindin tontong situntun tua nenne sitande paraya lako te allo la tapatulako. Oke, baik. Ibu tabe' tang pernah rampa tali dua tapalinang maya-maya suling pa'peranganta. Belanna susi mulalang kalo' namario le sonda-sonda tolong le sonda-sonda tongoro la pamatendu katongkonanta la pabanu karu parintinanta. Sangsiturusanna keluarga besar Tangge la unno'ko'ki' dao inan nomoro 29 sae lako 30. Sangsiturusanna keluarga besar Sangkommo la unno'ko'ki' dao inan nomoro 31 sae lako 32. Ina marga Mirampo. Sangsiturusanna keluarga Kalimpu la unno'ko'ki' dao inan nomoro 25 sae lako 26. Na sangsiturusanna Oke, baik. Oke, baik. Keluarga Tampan, Tondok Tampan la unno'ko'ki' dao inan nomoro 15 sae lako 16. Mintu'na saudara sangbuku tu rampo metanda mati tu kaboro lako Papa Alea lampi katongkonanta dao inan nomoro 53 sae lako 54. Kikua tabe' tapokara suleng kararata tatianten lako inan mangka napatiroangki rapu matallang, na dio painan to tapatarru katongkonanta sola kamarintinanta, tontong sipakatana ba'teng nenne sipakainga' siparadan rosso inawa. Oke, baik, sudah selesai rombongan kloter pertama dan kita masih menunggu daftar rombongan untuk rombongan kloter kedua. Apakah sudah ada di pos depan? Besar kawa warga kelas tiga kan. Pada-pada hakna. Nanti yang ini ke sana dia itu. Oh, maaf. Darah. Diam kok. Iya. Zaman now kenikmatan tuh lah. Tinggal rokok kenikmatannya. Jadi kalau kelas tiga mati. Mati di surata. Adapun kalau pribadi masuk, tapi tidak pengaruh, tapi semuanya tidak salah. Itu. Anak kan tae, ina sebenarnya. Gimana? Sudah masuk ke itu ya? Iya. Di sekolahnya, tapi sudah masuk. Katanya 2026 ada sih. Mana sih gabung-gabung? Itu bayang. Kalau mana tuh tambar? Ina baru kami rampo. Lengko-lengko pale. Tabe' le, Ambe'. Oke, oke. Tabe'. Apa tadi, Ambe'? Kalau mau. Oh. Nomba aku, Bunda. Napa la kupatodingan kita mi benna. Kamu bergedit? Oh, tar, mangiru peru lorong tamu. Eh? Tar. Oke, Om. Oke, Om. Mangka makan ina, dako-dako apa? Mangiru-iru mo kamu. Dah, tak iru kopi. Kande-kande tu baja kanda. Oke, mantap. Weh, raro waktu penerimaan tamu lan no, makarugu-rugu mina. Anu, ya tu anu tesse, tar, naro loko, anu, apa ngarari. Iyo, ma'apa-rapa. Eh, kenapa kami pulang? Sudah ada ke daftar berikutnya? Belum ada, Bos. Belum ada? Ya. Oke, baik. Kita menantikan daftar rombongan untuk kloter kedua. Sudah selesai rombongan kloter pertama. Dan kita masih menunggu daftar rombongan untuk rombongan kloter kedua ini. Apakah sudah ada di pintu masuk atau pos depan? Kecil berapa? Halo. Kami ketemu syuting. Maaf ya. Syuting kan? Matumbai. Syuting kan? Barang la miola. Mai ma'papangan. Oh, ma'papangan. Dako apa tas tamu la ruang tamu. Tunggu tanggal berapa dulu, antrian dulu. Banyak yang sabar. Ah, semuanya daerah-daerah. Daripada kita pilih salah-salah. Pada si Borai no. Selamat pagi. Bunda Kara, selamat Natal, tahun baru. Selamat Natal, tahun baru. Semoga sehat semua. Ode, sangoneki. Ode. Selagi kami nde tu mai. Iya, oke, Pak. Selamat Natal, tahun baru. Iya, selamat Natal, tahun baru. Selagi kami. Oke, Opa. Iya, iya. Tangge, tangge. Pokoknya baca misalnya di sini. Ada istilah di foto ini di sini. Iya. Mani, mani, mani. Hindi itu mereka. Pokoknya. Eh, sudah kami minum kopi? Hah? Belum, Bos. Belum. Ah, minta kami kopi sama Indo kalau lewat. Iya. Iya. Weh, terong, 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 terong. Ma'guru raka, Om? Ma'guru. Ah. Iyo. Nami pakataku-taku, ah. Weh, Kak, sini. Sini. akan dinantikan rombongan kloter kedua. Iya. Mau mai sama Mama Anu. Mama Lia, mau mai. Iya. Nah, ini. Pepi, Pepi. Masih aman? Masih aman siar keto? Masih. Ya, ku aman lah. Ya, ku gantung mai keramu tu, ah. Dari Balusu grup joget ini, guys. Apa lagi namanya? Sanggar. Sanggar Lesuk. Sanggar Lesuk. Sanggar Lesuk. Apa pale? Apa pi? Sanggar. Apa pi? Kasai Lebelo. Kasai Lebelo. Lebelo Raya. Oke, baik. Rupa joget andalan ini, guys, di Toraja Utara. Kalau ada yang berminat, kalau ada yang minat, silakan, silakan ownernya. Ini ownernya kah? Siapa ownernya ini kah? Iya, iya, saya. Oh, ini ownernya. Oke. Oke, baik. Mana spill dulu todingnya tadi kah? Wih, kosong, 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 kosong. Oh. Oh, sudah diambil, Le. Iya. Mantap. Luar biasa. Garis-garis Balusu ini, pemirsa. Ini cantik-cantik. Morinda ka jodoh, lako mi lako Balusu. Wih, den nasang monena, den mo anak. Den nasang monena? Masa den monena te? Oh iya, te taipa. Taipa. Iya, taipa. Kua ka den nasang monena. Oh iya, mana berarti jomblo? Den nasang monena. Apa? Den nasang monena. Iya, mana berarti? Permisi, aku mau titip lagi dulu. Kita menantikan rombongan kloter kedua yang akan memasuki ruang penerimaan tamu. Kita masih menunggu daftar atau karcis dari rombongan yang akan masuk di pintu depan atau pos depan. Ini rombongan kloter kedua. Tu la umpamatu indo' katongkonanna, la umpabanu' karurungan kabarintinanna tama te tarampak kamadusenanna Ne' Bendan kalandona sangka'. Rombonganna Taruk Balusu, rampo metanda mai tu tungkaboro lako Papa Alea. Rombonganna Taruk Bulawanna Puang Balusu, rampo metanda mai tu tungkaboro lako Papa Alea. Rombonganna keluarga besar Tondok Alla Lada, Tondok Alla Lada, rampo metanda mai tu tungkaboro lako Papa Alea. Rombonganna Massang Matongan, tongkonan Puang Busso Kambuno, Pantilang, rampo ma'bulian mai tu tungkaboro lako Papa Alea. Rombonganna Papa Rindra, Rantepao, rampo ma'bulian mai tu tungkaboro lako Ne' Rahel. Rombonganna Doktor Ferdinand Palembangan, S.E., Ak., M.M., Kepala BPK RI Provinsi Papua Pegunungan. Rampo ma'rinnean tedong tu tungkaboro lako Papa Alea. Rombonganna Papa Rahel, DKI Jakarta, rampo ma'rinnean tedong tu tungkaboro lako Papa Alea. Rombonganna Pong Jose, Timpang, rampo ma'rinnean tedong tu tungkaboro lako Papa Alea. Rombonganna Pendeta Sarah Sampe Pairi, S.Th., Nonongan, rampo ma'bulian mai tu tungkaboro lako Nene' Rahel. Rombonganna Kenan, Tondok Alla, rampo ma'bulian mai tu tungkaboro lako Papa Alea. Na rombonganna Papa Hari, Mendoe, rampo ma'bulian mai tu tungkaboro lako Papa Alea. Iamoto tu saluran salubuku, situru' laporan jiong mai posko, langngan la umpamatu indo' katongkonanna, la rekke la umpabanu' karurungan kabarintinanna. Oke, baik. Kita saksikan rombongan kloter kedua yang akan memasuki ruang penerimaan tamu atau lantang karampoan di prosesi adat ma'totongkon atau menerima tamu. Prosesi adat pemakaman atau upacara adat rambu solo' almarhumah Hardianti Arung atau Mama Alea di Tongkonan Batu Kianak, Saran Malimbong, Kabupaten Toraja Utara. Indo'-indo' ma'peru', ma'pakopi. Ojo mane? Malassu sia raka kopi? Iya. Malassu le? Iya. Wah, jago. Weh, di, di. Bisa raka dipalaku sido'? Ele. Tae'. Oh. Oke, rombongan kloter kedua sudah mempersiapkan diri dari pintu masuk. Sanguaningku to ma'madong, lako keluarga, na rampo paki to ma'papangan tama, namane, ya, pamani tu madongta, supaya na sebenarnya melo tu to ma'makka na to ma'madong. Oke. Tongan to. Iyo. Dah na pantanoni, taitan den pirengi. Tongan tambe. Oke, baik. Jadi melo ke sipatorro dolo, namane lanjut. Siben artinya sigiliran. Giliran to. Ya. Iya. Supaya lebih mammi' nurung na kenno to le. Oke, baik. Oke, baik. Mantap sekali ambe massuling ini, guys. Ya. Luar biasa, passuling tedek. Iya, dari Sedek, passuling tedek dari Sa'dan. Ini Pamarka Toraya ini. Pamarka Toraya asli to Sa'dan. Ya. Mantap. Bisa ko mereka ditambahi rokko Palopo to, ke misalnya den tonno den komi, Om. Oh, na pen mane mang. De buda mo kami merokko. Mane ya ton tanggal 6 Desember. Iya, iya. Biasa den to mekutana na ko nakarang ki passuling. Ya. Iya. Den kan nomor telepon itu bisa ditelepon ki anu. Oh, den. Den ya le. Ya, den ya. Oke, dapat dari peta ada. Oke, baik. Mantap. Den kami mane data Ne' Alea atau Bapak Alea jo samping banua. Den ma'daftar jo samping banua, tabe', terus semangat. Na diparampo lako keluarga dai memba pasara, dulu ke budai. Inde to ditong nomor 48. Jadi tabe' lako keluarga jo Palu, pinjam dulu. Sebenarnya Palu dipajopa, tasera mini jong dolo. Jong mo kami mai te keluarga dai mai, nomor 48. Untole pa tu keluarga dari Bapak Salatu di Pondok Kuli. Isi bang mi dola te nomor 48 dong ya. Di samping alang sebelah timur. Mohon maaf lah, keluarga Palu dulu, kita pinjam dulu. Malim koi mai. Lagi dalam perjalanan. Jadi, diparampo lako keluarga, pemala-mala. Tetap koni ia sipulu pertama. Hanya la mangka pi tu passungi, mane ma'barung, susi ada yang susi to, kita kare, susi itu aturan. Supaya tertib. Tabe' lako pamaleso, den tu sola nasa'bu dengan passura' kubasa. Rombonganna Taruk Bulawanna Puang Balusu, Balusu, rampo metanda mali' tu tungkaboro lako Papa Alea. Na rombonganna keluarga besar Tondok Kella, La'da. Rampo metanda mali' tu tungkaboro lako Papa Alea sola Nene Rahel. Na rombonganna Massang Matongan. Tongkonan Puang Bissu Kampuna Pantilang, rampo ma'bulian tu tungkaboro lako Papa Alfa, iatu tu pamasiang sambu, belanna kubasa situru' passuraina. Oke, baik. Halo. Hai, guys. Halo, halo, halo. Iya, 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 iya. Rombongan kloter kedua sudah mempersiapkan diri di pintu masuk. Wih, banyak sekali ini. Mapai? MMTV. Oke, baik. Iruri. Baru tu Balambang itu. Balambang apa? Balambang tadi ampang. Ya, ke kami Balusu. Iyo. Waduh. Balusu apa kau? Balusu apa? Anu le. Bangulip le. Apa? Tadi ampang le. Iyo. Oke, kutate tau. Balambang udah minta tadi ampang. Itu tadi ampang aja tuh. Nah, iya. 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 Tadi ampang le. Iyo, tae na diampang. Iyo, tadi ampang. Tae na diampang. Tae na diampang. Iyo, tadi ampang. Boyu udah sama itu kan. Tambah. Hei, inang senga'. Ke lu ba'ba dipannannan kada nene'. Inang senga' ke tanan tana tumbuku-buku ditande penanda bisara. Koe naondo-ondo manarang. Natete bingsu mapato. Ke inang to dilolloan bisara do mai tongkonan to dolona. Dilolloan anna manarang, ditendeng anna paissan. Dilolloan anna sugi', ditendeng anna lellua. Manarang unnorongi tasik kalua', pande ussillanni minanga lambe'. Ke inang to malolo tampo naola, batakanna siulangi. Tigena'-gena'mi tadollo ata'na tongkonan Batu Kiana. Naola sae tongkon to massarong kumba, natete gayang sarapang si'dan tama telu ba'ba diporante kalua'. Situru'-turu' lamba'mi to diannan kada nene', sipanglola ba'an to ditampean ulean to dolo napotodolo. Rampo umpamanna buntu rengnge'na buku tang sipeaderan. Tutun umpolambanan rara buku. Koe lako te dao rara siosso'. Tiantang-antang pangalukanna lan te tongkonan Batu Kiana. Koe aku sare sebokoku untiro ambana rara pasiruanna Karaeng. Untiro ambana datu pasiruanna Sarapang. Hei, mambela pasau. Inang se to siosso', inang laen ke mimi to situran dadi. Ma'noka lapa' delindona mengkailing tang la ombo' pantaraisan makaraengna. Ke patundan to mammayo nimbongan gallang. Ke paruyang to matindoi sarro to biung lako lelean uran lako tadollo ata'ta. Inang senga' ake taruk to siosso', inang laen mimi to situran dadi. Tontong ia to da ummammai kadanna nene' umpetindoi bisara to dolo napotodo. Tontong sangkutu ubanne nenne' sangboke amboran. Ungkutu'mi kada situru' diong ma'balaran nampa' diong ma'rantean tuyu kua talao tongkon untongkonni allo leko'na rara siosso' unnisungi kulla' makairinna. Anna tibua tengko tama te lu ba'ba diporante kalua'. Taru' bulawanna rara borrongna Puang Balusu. Koe tang taissarrika tau, tae' kata pelelei, anggi'rika la kutuna, tenrika la kupokada, mambela pata issanni toyang pata pelelei. Ia to dikasiri' mata bubunna to dikatangka' ampu lembang tondon turunanna lan padang di Balusu digente' to mantawa tallu. Angga umpamanda buntu rengnge'na naulang rara makamban naperenden bulawanni buku tang sipeaderan. Lako te dao rara siosso' makalima'na bali datunna inde to turuturu to mamma' dao te lakkean sura'na rore to matindo dao te pandung diang gilona. Kumombongmi diong ma'ballaran.